vous ai apporté de bonbons. Entre les fleurs, c'est périssable. Puis les bonbons, c'est tellement bon. Bien que les fleurs soient plus présentables, surtout quand elles sont en bouton. Je les ai emportées de bonbons. J'espère qu'on pourra se promener, que madame votre mère ne dira rien. On ira voir passer les trains à 8 heures. Moi, je vous ramènerai. Quel beau dimanche! Allez! Pour la saison, j'ai emporté de bonbons. Si vous saviez comme je suis fier de vous voir pendu à mon bras. Les gens me regardent de travers, y en a même qui rient derrière moi. Le monde est plein de polissons. J'ai emporté le bonbon. Oh oui, Germaine est moins bien que vous. Ah oh oui, Germaine, elle est moins belle. C'est vrai que Germaine a des cheveux roux. C'est vrai que Germaine, elle est cruelle. Ça, vous avez mille fois raison. Je vous ai emporté de bonbon. Et nous voilà sur la grande place. Sur le kiosque, on joue Mozart. Mais dites-moi que c'est par hasard qu'il y a là votre ami Léon. Si vous voulez que je cède la place, j'avais apporté des bonbons. Mais bonjour, mademoiselle Germaine, j'essaie d'emporter des bonbons. Parce que les fleurs, c'est impérissable. Puis les bonbons, c'est tellement bon, mais que les fleurs sont plus présentables. Quand je me couchais, que j'étais petit, je voulais être Vasco de Gama, enfin une sorte de Vasco de Gama. Enfants. Et j'ai bousillé beaucoup de choses pour n'être que ça. Je ne soigne que mes rêves. Je n'ai jamais réussi à soigner très sérieusement mes légumes et mes intérêts. Mmh. Mais alors mes rêves, je m'en occupe. Je crois qu'en fait, un homme passe sa vie à compenser son enfance. Je m'explique. Je crois qu'un homme se termine vers 16-17 ans. On ne peut pas... une loi générale, enfin. Mais vers 16-17 ans, un homme a eu tous ses rêves. Il ne les connaît pas, mais ils sont passés. Ils sont passés en lui. Il sait s'il a envie de brillance, ou de sécurité, ou d'aventure. Il sait. Il ne sait pas bien, mais il a ressenti le goût des choses, comme le goût du chocolat, comme le goût de la soupe aux choux. Il a le goût de ça. Et il passe sa vie à vouloir réaliser ses rêves-là. Avant, je me souviens bien que tout ce qui m'intéressait, c'était des choses un peu folles, un peu extérieures. Je faisais des tas de choses. Je faisais du vélo de course, par exemple. Je me souviens, je faisais du vélo de course tout seul jusqu'à épuisement. Je m'étais établi une espèce de circuit un peu en dehors de Bruxelles. Et je roulais seul contre la montre pour voir jusqu'où je pouvais aller. Je faisais des tas de choses dans ce goût-là. Les limites, ça m'intéressait beaucoup. Mais arrivé un moment, j'ai plus pu. Enfin, vers 22-23 ans, l'animal se calme. Et il a fallu que je m'invente un autre jeu. Il a fallu que je tourne un vélo tout seul quelque part, mais autrement. Et j'ai choisi la chanson alors d'une manière assez
pépère, enfin, si vous voulez. Ça n'a pas été démentiel, quoi. Ce qui était démentiel, c'est de débarquer à Paris. C'est toujours démentiel, ça. Quand on ne sait rien faire, qu'on ne connaît pas du tout, qu'on ne sait absolument rien, ça, c'est démentiel. Mais le choix de la chanson s'est fait parce que, d'une part, j'aime bien la musique, et puis j'aimais bien raconter des histoires. Moi, j'espérais pouvoir en bouffer, enfin, c'est-à-dire écrire ce que je voulais, et en vivre, enfin... Sans mendicité, quoi. Mmh. Je savais pas que ça allait tomber comme ça. Moi, quand j'ai débuté, je savais que j'étais une vedette. C'est les autres qui ne le savaient pas. Mmh. Seulement, lorsque tu as débuté, déjà, je crois que c'était pas ce que tu cherchais. Tu cherchais autre chose. Ah non, pas du tout, pas du tout. J'ai jamais cherché à... C'est... Et puis, c'est très facile d'être une vedette. Mmh. C'est vraiment très facile. Il suffit de se donner du mal, quoi. Mmh. Non, ce qui est... ce machin... a été passionnant pour moi et est toujours passionnant, c'est que c'est une espèce de bataille incroyable. Enfin, c'est un merveilleux champ de bataille. Au premier temps de la valse, tout seul, tu souris déjà. Au premier temps de la valse, je suis seul, mais je t'aperçois. Et Paris qui bat la mesure, Paris qui mesure notre émoi. Et Paris qui bat la mesure, nous murmure tout bas. Une valse à trois temps qui s'offre encore le temps, qui s'offre encore le temps de s'offrir des détours du côté de l'amour. Comme c'est charmant une valse à quatre temps, ah, c'est beaucoup moins dansant. C'est beaucoup moins dansant, mais tout aussi charmant qu'une valse à trois temps, une valse à quatre temps, une valse à vingt ans. C'est beaucoup plus troublant. C'est beaucoup plus troublant, mais beaucoup plus charmant qu'une valse à trois temps, une valse à vingt ans, une valse à cent ans. Une valse à cent ans. Une valse à cent ans, chaque carrefour dans Paris que l'amour rafraîchit au printemps. Une valse à mille temps. Une valse à mille temps. Une valse à mille temps de patienter vingt ans pour que tu aies vingt ans, pour que j'aie vingt ans. Une valse à mille temps. Une valse à mille temps. Une valse à mille temps, seul aux amants, 333 fois le temps de bâtir un roman au deuxième temps de la valse. On est deux, tu es dans mes bras au deuxième temps de la valse. Nous comptons tous les deux, une, deux, trois. Et Paris qui bat la mesure, Paris qui mesure notre émoi. Et Paris qui bat la mesure, nous fredonne déjà. Une valse à trois temps qui s'offre encore le temps, qui s'offre encore le temps de s'offrir des détours du côté de l'amour. Comme c'est charmant une valse à quatre temps, oh, c'est beaucoup moins dansant. C'est beaucoup moins dansant, mais tout aussi charmant qu'une valse à trois temps, une valse à quatre temps, une valse à vingt ans. C'est beaucoup plus troublant. C'est beaucoup plus troublant, mais beaucoup plus charmant qu'une valse à trois temps, une valse à vingt ans, une valse à cent ans. Une valse à cent ans. Une valse à cent ans. Chaque carrefour n'en parie que l'amour. Abrégé ton printemps, une valse à mille temps. Une valse à mille temps. Une valse à mille temps de patienter vingt ans pour que tu aies vingt ans et pour que j'aie vingt ans. Une valse à mille temps. Une valse à mille temps. Une valse à mille temps. Passe-toi aux amants, 333 fois le temps de bâtir un roman au troisième temps de la valse. Nous valsons enfin tous les trois en troisième temps de la valse. Il y a toi, il y a l'amour et à moi. Et Paris qui bat la mesure, Paris qui mesure notre émoi. Et Paris qui bat la mesure, laisse enfin éclater sa joie. Une valse à trois temps, qui s'offre encore le temps, qui s'offre encore le temps de s'offrir des tours du côté de l'amour. C'est charmant, une valse à quatre temps, c'est beaucoup moins dansant. C'est beaucoup moins dansant, mais tout aussi charmant. Une valse à trois temps, une valse à quatre temps, une valse à vingt ans. C'est beaucoup plus troublant, c'est beaucoup plus troublant, mais beaucoup plus charmant. Une valse à trois temps, une valse à vingt ans, une valse à cent ans. Une valse à cent ans, une valse à cent ans. À chaque carrefour n'en parie que l'amour, après j'ai ton printemps. Une valse à mille temps, une valse à mille temps. Une valse à mille temps de passer des vingt ans pour que tu aies vingt ans et pour que j'aie vingt ans. Une valse à mille temps, une valse à mille temps. Une valse à mille temps, passe nos amours, nous avons pas le temps de bâtir un roman. La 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 la. Toi, j'ai chanté 17 ou 18 ans, j'étais vomir avant chaque tour de chant, de peur. Et quand j'avais trois tours de chant, quand j'avais trois tours de chant par jour, j'allais vomir trois fois par jour, de peur.
Et en avion, parfois, j'ai très peur. Et je fais du voilier, parfois, j'ai très peur. Et quand je joue la comédie pour un film, j'ai peur. Et là, je vais faire un film, en plus, je l'ai écrit. La mise en scène est jouée. Non, j'ai très peur, mais j'avoue, j'ai très peur. Cela dit, un homme qui n'a pas peur, c'est pas un homme. L'important, c'est d'assumer sa peur. Ça, c'est ça. Mais qu'on ne vienne pas me dire qu'un type n'a pas peur. C'est un fou. Il faut l'enfermer. Vivre sans avoir peur, sans cette espèce de notion. Mais calculer, pas bêtement, hein, pas du tout. Mais c'est pas vivre, enfin. Il vaut mieux être mort, quoi. À quel moment tu es bien? Quand je dis bien, tu te sens bien dans ta peau. Est-ce qu'il y a quelques minutes dans quand cette vie? Quand je me couche. Quand je me couche, c'est à condition que... je ne puisse vraiment plus rien faire d'autre que me coucher. Quand je tombe, ouais. C'est la planche bien rabotée, tu vois. Les jours, c'est pas tous les jours, hein. Il y a des jours où je me dis, cette planche, j'ai voulu la raboter, je l'ai rabotée et je l'ai bien rabotée. Alors là, il y a deux minutes, trois minutes de... pas de bonheur, tu sais bien, enfin... tu te supportes. Rosa, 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 rosé, rosé, rosa, rosé, rosé, rosas, rosarum, rosis, rosis. C'est le plus vieux tango du monde, celui que les têtes blondes annonnent comme une ronde en apprenant leur latin. C'est le tango du collège qui prend les rêves au piège et dont il est sacrilège de ne pas sortir malin. C'est le tango des bons pères qui surveillent l'œil sévère, les Jules et les Prosper qui seront la France de demain. Rosa, rosa, rosa. Rosé, rosé, rosa, rosé, rosé, rosas, rosarum, rosis, rosis. C'est le tango des forts en thème, boutonneux jusqu'à l'extrême, et qui recouvre de laine leur cœur qui est déjà froid. C'est le tango des forts en rien, qui décline de chagrin, et qui seront pharmaciens parce que papa ne l'était pas. C'est le temps où j'étais dernier, car ce tango rosa rosé, j'inclinais à lui préférer déjà ma cousine Rosa. Rosa, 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 rosé, rosé, rosa, rosé, rosé, rosas, rosarum, rosis, rosis. C'est le tango des promenades, de parcelles sous les arcades, cerclées de corbeaux et d'alcades qui nous protégeaient des bourgeois. C'est le tango de la pluie sur la cour, le miroir d'une flaque sans amour qui m'a fait comprendre un beau jour que je ne serais pas Vasco de Gama. Mais c'est le tango du temps béni où pour un baiser trop petit dans la clairière d'un jeudi à Rosy, cousine Rosa. Zam, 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 zé. C'est le tango du temps des héros. J'en avais tant, des minces, des gros, que j'en faisais des tunnels pour Charlot, des auréoles pour Saint-François. C'est le tango des récompenses. Quel est à ceux qui ont la chance d'apprendre dès leur enfance tout ce qui ne leur servira pas. Mais c'est le tango que l'on regrette une fois que le temps s'achète et que l'on s'aperçoit tout bête qu'il y a des épines au rosa. Rosa, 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 rosé, rosé, rosa, rosé, rosé, rosas, sarum, rosis, rosis. Il y a 14 ans que je chante, il y a 14 ans que j'ai l'impression d'être en Sorbonne. Oui, je continue mes études. Je rencontre un nombre incroyable de gens. Et ils sont tous passionnants. Il suffit de les aimer un peu pour découvrir qu'ils sont passionnants. Et ils sont vraiment passionnants. Alors j'apprends des tas de choses. Et en plus, ils me parlent plus qu'aux autres, puisque je suis un bohémien. Moi, je m'en vais le lendemain. Ils osent me dire des choses qu'ils n'osent pas dire à un chef de bureau ou à une épouse. Quand on me demande est-ce que vous aimez les hommes, je dis oui, je les aime, mais je suis sûr que je les aime beaucoup, vraiment. Mais si on me demande une bonne raison valable, j'en ai évidemment pas. J'en ai de quoi tenir toute une nuit derrière un whisky, à vous dire que si et que ça c'est pas permis et que ça c'est honteux. Je vais m'indigner, mais je n'ai pas une bonne raison philosophique. La fidélité de certains hommes vis-à-vis d'autres hommes, ça m'émeut aux larmes. Ça m'émeut aux larmes. Ça, je trouve ça beau, je trouve ça noble.
Je trouve ça très supérieur à tous les autres sentiments.